مرحبا بكم في عدد جديد من حصة بروفايل، حصتكم على قناة نيميديا تيفي اللي تستضيف المشاهير. إذا قلت لكم عقلي فيها سيدي ربي جي با بوزوان، القواسم أو القاسم المشترك ما بين هذا الأغاني هو طبعا ضيف اليوم الشاب طارق. مرحبا بك الشاب طارق. السلام عليكم، مساء الخير، شكرا على الدعوة. كيراكم؟ الشاب طارق غبت إعلاميا الفترة الأخرى، يعني ما كنتش الفترة تحضر مثلا في البلاطوهات فات انا ما نحضرش باسكو كي ما يكونش عندي حاجه نبيعها ما عنديش علاش نجي للبلاطو تاع التلفزيون. جو لاس لا بلاص aux autres aux gens qui veulent اللي عندهم حاجه مخرجينها ولا يبيعوا فيها. وانا لا كادونس تاعي ثقيله في الخدمه. Ça veut dire quand je fais un truc ou là, je reviens, je retourne pendant un an. Ça veut pas dire que je quitte le studio ou la haja, mais il y a des concerts en parallèle, j'ai une société à gérer, etc. Donc, يعني ما بين ألبوم وألبوم كاين على الأقل واحد 3 سنين un peu plus même, un peu plus. هذا يخرج شويه على التقاليد في الراي، لانه التقاليد في الراي هي لحقنا وين كانت النكته انه هل الكاسيطه تاع الصباح ولا تاع العشيه. مي ابري ميم في الراي ولا الراي ندير اون كاسيت باغ اون با تو لي 6 موا. بلال كان في لاكادونس تاعه كان منقص، راك فاهمني. حسني كان الله يرحمه ويوسع عليه كان معول باش ينقص puisqu'il l'avait même dit dans une interview qu'il allait faire maximum 2 albums par an. انا باش زعما باش تقول لي ندير لك البوم في الشهر ما نجمش. انا ما je peux pas. Peut-être il y a des gens qui peuvent, c'est tant mieux pour eux parce qu'ils ont une grande discographie. ما انا لا وانا كنخدم كي نتوما نعاود نولي الخدمه. طيب نولوا من بعد في حوارنا نهضروا على جديد الشاب طارق، لكن راك جيتنا بلوك جديد. الشاب طارق عودنا كل 3 سنين 4 سنين يبدل لوك، اليوم عندك لوك جديد. واش السر هذه تاع يعني بالك تتماشى مع الموسيقات اللي تتبدلها، ولا واش السر تاع انه الشاب طارق اللوك تاعو مش واحد كل 3 سنين 4 سنين يبدل لوك؟ Ça veut dire que le personnage aussi a changé. Quand on change de look, on change de, on va dire, c'est une nouvelle page qui s'ouvre. Donc on oublie l'ancien Tariq, c'est le nouveau Tariq. Et je fais très attention à mon image. Ce qu'il y a à l'extérieur reflète ce qu'il y a à l'intérieur. C'est-à-dire Oui, المظهر تاعك يمثل انه تبدلت كذلك في العقليه ومن الداخل. C'est normal, tu évolues à un moment donné. Bien sûr, العقلية تبدل. Les principes ne changent pas, bien sûr. Mais العقلية تبدل. أنا إنسان, je suis artiste, donc je suis obligé de me présenter correctement à un public. C'est la moindre des politesses. C'est un respect pour le public. ما تنجمش تجي عند public لابس كيماك لابس تروح كي تروح للمرشي. Par exemple, ولا كي تروح للكراج تاعك ولا c'est pas possible puisque عندك ناس وأنت فنان عندك une image. عندك des messages. Moins des choses que tu sois propre sur toi quand tu te présentes à ton public. تعرفش الميساج بالنظارات الجدد هذا لو ميساج افيك لو لوك افيك لا هذو قدم لا هذو مبغاش هذو ما يتبدلوش. على بالنا بلي الشاب طارق يلبس النظارات ميم كي يروح لي بلاطو تيلي ميم كي يكون اون كونسير. بالك حتى انه ما ترقمش قلدك لانه هو ثاني ما ينحيش نواظر. Bon, je pense que au jour d'aujourd'hui personne n'invente rien, hein. Tout a été inventé. Moi les lunettes blanches, le premier qui les a mises, c'était des années, les années noires et blancs, c'était Michel Polnareff. C'est un très très grand artiste. أنا بكري كنت ندير les lunettes jaunes les années 90 لأن كانوا يحسبوني مهبول كانوا يضحكوا عليا الناس. يقول لك هذا وندير لي لونات في الليل اوسي كانوا يقولوا لك بلي ما كاينش كاينه الشمس بزاف اليوم. On était à minuit 12 تاع الليل. Et après j'ai vu que tout le monde faisait ce que je faisais des années bien après. Et pour ne pas ressembler, je veux toujours être ما نديرش كيما الاخرين راك فاهم. Avant je mettais quelques années je mettais voilà il y a quelques années je mettais des costumes 3 pièces. Aujourd'hui je vois les animateurs, des collègues à vous qui mettent la même chose, il leur manque juste le chapeau. Donc les couleurs, les costumes de couleurs et tout. Il y a 10 ans moi j'ai mis ça كانوا يضحكوا الناس. C'est la petite touche تاع الشاب طارق. Artistique, c'est une touche artistique. Parce que dans كي نروح للمارشي ما نروحش لابس هكا فاهمني. طبعا à la ville on est différent. Voilà, ça c'est artistique, ça n'a rien à voir avec ma vie de tous les jours. Il y a Tariq, il y a Cheb Tariq. كيفاش تعرف الموسيقى اليوم تاع الشاب طارق ولا طارق مادام انك راح تنحي كلمه شاب من اسمك الفني؟ Dans quel sens؟ يعني قلت بلي ما راكش تغني راي خلاص صافي مده خرجت من عالم الراي. اليوم اذا كنا حابين نعرفوا الموسيقى تاع الشاب طارق
واش يغني طارق؟ يغني لا فاريتي، يغني de la world music. هي الموسيقى شوالا، الموسيقى سي 7 نقط. C'est un langage, ce qu'on appelle le solfège, c'est do, ré, mi, fa, sol, la, si, c'est 7 notes de musique. Avec ça, je peux parler avec un russe si je connais mon solfège. La قريت solfège, chose que j'ai faite, je suis solfé. نجم نهضر avec n'importe quel musicien qui avec هو عن n'importe quelle langue. بالك ما نتفاهموش كي نتهضروا بيناتنا هكا بصح quand on rentre dans un studio on fait de la musique on se comprend parce que le langage يعطيني do mineur si sol fa. فهمني c'est un langage universel. انا في فرنسا غنيت بالعربيه عند في بلاد اللي يتكلموا بالفرنسيه. Ça n'a pas empêché que j'ai du succès, que je signe dans la plus grande maison de disques. J'étais le premier arabe à signer chez Universal en 97 et avoir un disque d'or. Khaled Makabli, avant moi, غنى بالعربية. Il a eu un succès planétaire. يعني اللغة مش حاجز. لا اللغة ماشي حاجز. اللغة ماشي حاجز إلا ما كنتش في بلد عنصري. إلا ما كنتش في بلد عنصري. بصح الناس كي يسمعوا موسيقى احنا مثلا نسمعوا لونجلي اسكون كومبرون كل شيء يقولوا لونجلي نسمع نفهموا مايكل جاكسون دي فوا مايكل جاكسون ما نفهموش كاع شي يقول راك فاهمني افيك لور ابريفياسيون لور كل واحد والاكسون تاعه انجلي اكسيتيرا فون كومبرون با سكي ديز يعني تستمتع بالنغمه مش بالكلمات il y a tout qui va avec même la voix qui est là on la comprend pas mais c'est un instrument il complémente il se fond dans la musique dans les arrangements et si le truc il sonne il est bon et tout. Moi je dis que ça reste universel, il ne faut pas mettre de... C'est le seul truc où les frontières, c'est la musique. يعني les frontières c'est mieux. طارق يرفض انه يكون في قجر مثلا في الراي ولا في كذا، هو عالمي يغني موسيقى. انا رفضت هذا الشيء من الديبي تاعي تاع لا كارير بيسكو جو مي سوي توجور اوتو برودوي. انا هو البرودكتور تاع شاب طارق هو البرودكتور تاع شاب طارق. Tout ce qui est son et image m'appartient. Donc j'ai toujours être indépendant pour faire ce que je veux. Je pense que si j'avais quand كان عندي producteur كان مثلا نغني غير راي. صح. نروحوا نعرفوا محمد طارق بالقوت. Exact. في سيرة ذاتية بيوغرافي ونعاودوا نقولوا البلاطو باش نكملوا حوارنا. Très bien. D'accord. دراهم ما نجيبهم وحدي لا ما درت دشي معاك نقعد وحدي ما بيجي. الشاب طارق اسمه الحقيقي طارق بالغوت، هو مغني جزائري قاطن في باريس. أول نجاح ليه كان مع أغنية ريغي راي اللي كانت أوماج للشاب حسني وإعادة لأغنية ريغي نايت. في سنة 2001 طارق ساهم في إطلاق التركيبة الموسيقية بيغمان واللي هي ميلانج بين الراي والريغي، وأكثر أغنية ساهمت في نجاح طارق وانتشاره هي أغنية جي با بوزوان اللي تجاوز عدد مبيعاتها 6 ملايين نسخة. جي با بوزوان دو تا بيتي اللي قلتي ويا شفت حالي. في مسيرة الشاب طارق 3 ألبومات و6 أغاني سينجل حافظ فيها على ستيل الموسيقي ديالو اللي يتميز به. شفنا السيرة الذاتية، عرفنا باللي مثلا طارق دار قرا الانفورماتيك كي راح مور الغربة، باللي دار الريغي راي، كان عنده نجاح كبير في التسعينات فرنسا. ومن بعد النجاح هذاك يعني كيما نقولوا البريق تاع النجاح هذاك تقلص. علاش؟ كان موضة برك وجازت ولا؟ Non, puisque ça a été un style. C'est un style qui existe au jour d'aujourd'hui. Non, c'est pas une mode. Le mélange du rap et du rail, c'est devenu le rail N.B. après. Et qui existe jusqu'au jour d'aujourd'hui. N'importe quel rappeur qui veut faire un feat, il ramène un rayman pour faire le refrain. Là, c'est pas comme ça. Moi j'avais fait, je suis monté en 89, 89 باش نقرا. قريت عام الانفورماتيك، normalement c'était pour un ingénieur, mais au bout d'une année حبست parce que المشاكل بزاف. En plus عقل الصغر, j'étais jeune. J'ai eu la possibilité de rencontrer 2 amis, enfin 2 frères maintenant, Dahminou, Chmissou ou 3, et Mustafa Michael.
اللي راه مع خالد دروك البيانيست. C'est avec eux c'est ensemble qu'on a commencé en France la musique. أنا ما كنتش chanteur, j'avais fait du solfège, j'ai fait de la clarinette في صغري et tout. J'ai toujours aimé chanter, mais هكا en privé. Et l'occasion s'est présentée réellement. Donc qui restait مع شاشرة, je me souviens, c'était Mustafa qui chantait dans le groupe, Michael. Et بعد انا متريحه j'ai pour la première fois j'avais chanté قال لي تخدم معانا. Je dis t'es pas sérieux. ما عرفتش مني قلت له تعاق عليا. قال لي لا والله تخدم معانا. هي اوكي كنا نخدموا في واحد الملهى قال لك في 91 ولاو الدراهم يدخلوا توشي je gagnais très bien ma vie, tu vois, parce que بكري ما كانش بزاف لي شونتور تاع راي والدراهم كانوا كاين ما كانت لا كارت بلو لا شيكي لا والو الناس كاع تجي تصرف عندك. Et c'est comme ça que j'ai arrêté les études ودخلت في الدومين تاع دخلت في الفن وفي الاغنيه Après de fil en aiguille on se rodait, on a travaillé, on répétait, من بعد ولينا الناس ولات تجي عندنا تسمعنا. Après, on se faisait des cartes d'invitation. Où il y a les mariages. Et à partir des mariages, on a commencé déjà à se faire un nom sérieux. Et c'est à partir de là où on dit que nous dirons album. Il y a pas de cassette. صح اني لاحق ليها كان الجيل الذهبي تاع الثمانينات اللي راح من بعد لفرنسا خالد مامي رشيد طه فضيل فضيله صحراوي الى اخره كان جيل ذهبي تاع الثمانينات. فضيل نيكزيستي با ليبوك. لا مش في الثمانينات في التسعينات قلت كان جيل ذهبي تاع الثمانينات اللي راح لفرنسا في التسعينات والاغنيه تاعو لحقت للعالميه نشوف مثلا 1 2 3 سولاي الى اخره. لكن شاب طارق ما كانش مع هذا كان يعني يغني وحده. علاش ما انخرطش معاه مثلا في 1 2 3 سولاي الى اخره؟ لا انا جايين لها مازال ما كملتلكش باسكو سقسيتني على ريغيرا قلت لي اسكو هذه موضه ولا لا. Alors bon, moi j'avais fait déjà des albums بدينا بالكاسيت هذه باسكو الناس ولاو يدوموندونا في العراس يقولنا ما عندكمش كاسيت ما تبيعوش لي كاسيت اي تو. سي لا وين دخلت لي خدمت لي في راسي دونك جي بري ان بو دارجون جي مي ان بو دارجون دو كوتي ورحت درت ان البوم مع مغني qui a bien marché Mohamed Marni qui est un virtuose. J'ai fait une deuxième, troisième, quatrième, cinquième, sixième cassette et la septième, le fameux Reggae Rai, qui est venu. Donc Reggae Rai, j'ai signé chez Universal. J'étais le premier arabe à signer chez Universal. Khaled كان عند Barclay qui appartenait à Polygram. Tu vois, Barclay, ceci est un disque Polygram. أنا كي سنيت في Universal entrée top 50, 34e avec Reggae Rai. J'avais fait Arthur, La Fureur, le 31 décembre 98. Le 8 janvier ou le 7 janvier, une semaine après, on est rentré 34e au top 50. C'est la sortie du single. J'avais signé pour 3 albums avec Universal. La semaine d'après, il y a eu fusion. C'est à partir de là où ça a commencé à fusionner les maisons de disques, les banques, etc. Il y a eu fusion entre Universal et Polygram. داروني عند باركلي وين كان خالد ورشيد طه chez Olivier Caillard le DA. J'étais mis au placard parce que c'était pas eux qui m'avaient signé. Là l'histoire, donc je suis resté 5 ans au placard jusqu'en 2003. 2003 contrat تاعي كمل, j'ai créé ma société de production qui s'appelle La Famille Production, des 3 notes de musique. علاش بصح قلت انه حطوك في قجر ونساوك علاش؟ Parce qu'ils avaient... Moi, j'avais signé en licence chez Universal et Khaled et Rachid Allah, c'était des... comment on appelle ça des artistes maison. C'est-à-dire c'était leur producteur. يعني همشوك؟ Oui, carrément. Puisque moi, j'ai appris après... Enfin, j'ai pas appris après, pendant qu'il y avait plusieurs demandes pour mon titre, pour qu'ils se mettent en compil, pour les publicités et tout. Et Universal, Barclay a toujours refusé de céder le titre. Elle dit c'est officiel. وعرفت من بعد علاش؟ اسكو مثلا كان الضغط تاع مغنيين تاع راي واحد اخرين ولا من عند اداره باركلي؟ لا c'est juste le simple truc. Donc انت عندك une maison de disques et tu as des artistes qui sont signés chez toi, c'est toi leur producteur. Qu'est-ce que tu préfères? Tes artistes à toi ou l'intérêt qui se produit lui-même et qui te donne en licence? Forcément, tu privilégies tes artistes. Mais ما عندهاش الوقت هاد الصوالح ولا شي طبعا ما عندهاش الوقت باش يهضر في انت كنت قريب من خالد. لا انا صاحبي خالد واحد الوقت مازال الان
لا لو موا ديرني جيت اون فاكونس عيط لي بصح من قلت في لبنان. ندوه صحفيه حتى الرقم تاعك ما عندوش وما التواصل بيناتكم شويه قليل. لا راك غلط. سي با موا كي ادي سا. نو نو قلت التواصل تاعكم ماشي كما كان. Non, التواصل تاعنا parce que c'est normal parce que lui là il est sur la route tout le temps, il est dans les avions tout le temps, moi je travaille aussi tout le temps, mais on s'est au téléphone. Khalid avant l'album تاعي خدمت تاعنا studio عندي. Il voulait pour une semaine, il restait 3 semaines. خالد حبيبي ما كانش مشكل. ما درتوش مثلا رشيد طه كي مور الله يرحمه. الله يرحمه. جو بروفيت دو لوكازيون بور باش نقدم تعزيه تاعي للعائله تاعي باسكو مازال ما شفتهمش ودوك نروح نشوفهم. الله يرحمه ويوسع عليه. سيتي كوم ان غران فخير خالد سي كوم ان غران فخير. J'étais anéanti par la mort de Rachid. أنا ما عنديش مشكل مع les chanteurs. C'est les gens qui veulent يزرعوا هاد الصوالح بيناتنا. ما أنا والله العظيم c'est pas parce que je suis à la télé. S'il y avait quelque chose, tu sais avec mon franc-parler, je l'aurais dit. ما عندي حتى إشكال. على بالنا بلي راك فاهمني. الشاب طريق اللي على لا اللي في مخه على لسانه. لا علاش مثلا ما كانش منتج فني مشترك بينك وبين هذا ثاني الممثلين تاع الجيل الذهبي كما قلنا. Chauffe, on avait un projet avec Rachid. Déjà, Rachid m'avait invité le 22 septembre dernier. C'est le deuxième chanteur après Khaled à faire un opéra en France. D'accord? Opéra, mais chez Roi, l'opéra. Rachid avait le 22 septembre à Lyon. L'opéra, j'étais invité et on était en train de préparer un projet qui s'appelle Arabe Trans Express avec Rachid. Allah yarhamah. Tu vois, Khaled n'a jamais. كانت مشاريع مستقبليه. كانت مشاريع الله يرحمه. Khaled, il y a 1, 2, 3 soleils, puisque tu parlais de 1, 2, 3 soleils tout à l'heure, il y a 1, 2, 3 soleils qui s'organisent. La personne. Il y a eu un petit un arrêt parce que la personne un des producteurs est un peu souffrant. Donc ils ont mis ça en stand-by. Normalement, si tout va bien, il y a 1, 2, 3 soleils qui va se faire bientôt. Et je suis dedans. Après, Khaled, si on peut faire un truc, s'il est stable, parce que ouais, il est sur 1001 projets, mais je ne pense pas que Khaled يقول لا. طيب Franchement, je ne pense pas. تكلمنا على الجيل تاعك تاع المغنيين والجيل هذاك تاع الثمانينات. نتكلموا على الجيل الحالي بصح بعد الفاصل قعدوا معنا. بعد الفاصل نواصل. تعجبني هذه. فاصل قصير نعاودوا نولوا للحوار مع ضيف الحصه. مرحبا بكم في الجزء الثاني من حصة بروفايل. ضيفنا اليوم ونرحب به مجددا الشاب طارق. كنا في الجزء الأول هدرنا على بداية مشوارك وين رحت لفرنسا في نهاية الثمانينات وبديت مشوارك الفني في بداية التسعينات. تكلمت لنا على الجيل الذهبي، على علاقاتك مع المغنيين الراويين الآخرين. أنا ماذا بيا تعطيني رأيك في الراي الحالي؟ يقولوا باللي الراي بعد ما انتشر وراح العالمية عاود ولا للملاهي اليوم. Je pense que la boucle est bouclée. Je pense que la boucle est bouclée. خرج من الملاهي ردوا للملاهي. نورمالمون الراي كي راح بعيد كنا نزيدوا نقعدوا بعيد. لا جونيس لا جينيراسيون اللي تجي من مورانا نورمالمون elle aurait dû maintenir rester sur la lignée ولا sur la direction تاع اللي وصلوه بعيد. Après, les jeunes ما نعرفهمش، نعرف فابار دو و تخوا مثلا شكون يحب في الراي الحالي الشاب طارق؟ واش اذا كنت تقدر تعطينا اسم هكذا مثلا ولا اسمين تاع المغنيين جدد؟ شكون يحب يسمع؟ مش جدد والله ما نعرف حتى واحد. نعرفهم هكا دو نون، نعرف سمعت غناهم نكون في لوطو ولا نكون في بلاصه وهنا اون الجيري تسمع، راك فاهمني؟ مي بيرسونيلمون هما ما نعرفهمش. ابار بلال صغير جا عندي الاستوديو مي صافي سي 2007 كان مازال ما تشهرش، مي ما نعرفهمش. و سكو جونطون اللي يطيح لي في ودنيا سي ديزولون، سي فريمون ديزولون. لقينا حتى انه ربما بعض الراي مثلا فيه كلام طايح، فيه كلام كذا، يعني مش في المستوى تاع اللي كان فيه الراي في الثمانينات. باش الفن ماشي هذا هو نورمالمون، الفن تربيه واخلاق، صايره كيما كره القدم ولا الرياضه، تربيه واخلاق.
دونك انت كي تجي تغني وتقول كلام ماشي مليح اللي ما يتسمعش باغ اكزومبل في المنازل ولا مع الدار ولا مع العائله، سي كنت ديجا بينك وبين نفسك راه عندك بروبليم، باسكو نورمالمون فنان يكون مينيموم الا ما كانش مثقف مربي. فهمني؟ والتربيه سما سي اون كيسيون اوبليغاتوار بور تو الموند، سي بريمورديال بور تو الموند. جو بونس كو هادو ذاك تقول انا كاين بون سمحت شي ناس الله يهديهم ويهدينا حنا ثاني معاهم، مي جو بونس سي با اون بون شوز. وانا جو سوي ارشي سور على روحي 100% على الكلام اللي غادي نقوله دروك. هاد الناس اللي غناو هذا الغنى يندموا عليه، هما غادي يندموا حقهم على يعني غناهم. عاود ولا الملاهي نوعيه الكلمات ولات حابطه، ما كاش منتجين دو فري برودكتور، لي تكست ما كاش، يعني نقدروا نقولوا باللي الراي ربما فسد. عرفتني شنو نقول في هاد باسكو شا راه يندار مع مطربين واحد اخرين راني نشوف فيهم راهم في لا بون ديريكسيون، راهم دايرين دي سون اكتويل تاع دروك الالكترو اكسيتيرا افيك توت لا تكنولوجي كيا، راهم يديروا دي بون تكست وراهم يخدموا. هنا كاين دي جروب با مال في الجزائر كي فون با بتات دو راي، مي جو بونس كو سي نوفيل سان، لا نوفيل سان هذولا في الجزائر. ما نعقلش على الاسماوات، مي هاد الاسماوات اللي تهضر لي عليهم بون جي ايكوتي جماوي افريكا فوالا، هادو الله يعطيهم الصحه. انا جو لي زونكوراج دو كيما قال لك دو كوريان باش يكملوا، باسكو اون فوا كي لا ريشيرش، اون فوا كي لا كاليتي، اون فوا فيها التعب، يروحوا للستوديو يخدموا دو لاكوستيك دو لايف دو فري لايف، با اللايف تاع يا با دوتو تون، يا با دو كوريكتور دو فوا اكسيتيرا. موا هاد لي جون جو لي زونكوراج. ابري في الدومين تاع الراي كاين مثلا الشاب حسام اللي هو يعني راي سونتيمونتال كي كارطون، بالك ربما عندك راي فيه ولا سي السول يعني اللي ربما عنده كلمات هكذا نقيه الى اخره. الوغ سي تو مي لو دي جو تكخوا، بصح انا والله ما سمحت. نعرف شكون حسام، مي انا والله ما سمحت. شوف جو دير ان تروك دو فاسون جينيرال، même من كنت صغير c'était pas ma culture. Quand j'étais jeune adolescent, lycéen et tout, le rail c'était pas ma culture. يعني غلطه انك تسميت شاب. يعني لصقت فيك صورة الراي كي درت شاب، ليماج دو راي فوزا كولي. شوف لو بروميير البوم كو جي في en 93 مع محمد مغني، كان حسني يعمر في الكونسولا، كنا نعمروا في لا روي بارادي عند مغني ستوديو بارادي. Il y avait du jazz dans mon album. Au jour d'aujourd'hui, personne n'a fait ça. C'est un incident de parcours. C'était la chanson Galbi Galbi, dérivée de My Way, comme d'habitude. Je l'ai faite en 93. Elle est sur YouTube, Galbi Galbi. Ça, c'est ma culture. La funk, c'est ma culture. Tout ce qui est classique, je l'ai étudié au conservatoire à Oran. يعني عندك قاعدة أكاديمية. Voilà, c'est du classique. Je pense c'est pour ça. Mais والله أنا ما كنت فان تاع الراي، ما كنت نسمع خالد بكري ما والو. دروك خالد يدير حاجة تي اوبليجي تسمعها باسكو سي الباترون. Tu vois, c'est le boss. حتى يعني خالد ما ولاش يدير الراي التقليدي، يعني تفتح للعالمية. سي نورمال. سي نورمال كل وقت وقته. علاش انت لا فاسون اللي راك لابسها بها دروك، اسكو كنا نلبسوا هكا 1980؟ On s'habillait pas de la sorte. On s'adapte à l'époque. راك معايا ولا لا؟ نعم. وكان انا 80 لابس السروال الصفر هذا. هذا كانوا يلبسوا في السبعينات. اكزاكت. ومشي عندنا. ومشي عندنا. خصك البا ديليفون. نيش با. Dommage, j'espère que ça va revenir le pas de téléphone, Inch'Allah. Non, mais je pense que musicalement, il faut s'ouvrir, il ne faut pas se mettre des frontières, il ne faut pas se ridiculiser non plus. Ça, il faut suivre la vague, il faut suivre les jeunes, il faut suivre Chami Semao. Du moment que c'est bien. كان اللي يسمعوا حاجه مليحه، كان يسمعوا حاجه ماشي مليحه. دو بريفيرونس تتبع حاجه اللي مليحه. صح انت رحت عشت في الغربه، تغربت، كنت صغير في 89. جافي 19. واش جابت لك الغربه؟ واش زادت فيك الغربه؟ واش نقصت فيك الغربه؟ بكل صراحه شاب طارق. عندك non mais ça je l'ai déjà dit sur un portrait à moi. Les 7 premières années, elles étaient difficiles parce que... Les 7? Oui. سبع سنين عجاف. فيلم أنا. 7 سنين عجاف كما لا ماشي عجاف، نو ماشي عجاف، باسكو جيتي من حبست قرايتي كنت قعدت بلاك واحد. دونك جيتي كلونديستان. Et avant de نبدا الموسيقى j'étais étudiant, je devais bosser, donc خدمت في المرشي، خدمت عند واحد لافوكا، je faisais du ménage. من بعد خدمت قرايه، من بعد وليت في الموسيقى، mais j'avais pas de papier. Donc j'avais des propositions pour voyager, je pouvais pas voyager. On travaillait dans des الملاهي comme on dit حنايا، وتعس روحك لو كانوا يدخلوا لا بوليس يدك تعطيها من لي سيت سكور. Donc ce n'était pas facile.
مي هذيك لا بيريود تعلمت فيها بزاف صوالح. جو بونس كو سي لا و جو مو سوي رودي وين زعما بنادم ولا راجل تاكل على روحه يعرف شنو يدير. aujourd'hui جو بونس كو لو كان لقيتها طايبه كنت نروح كنت نديفيي راك فاهمني. aujourd'hui je pense que quand je me dis طلعت لفرنسا 160 francs c'est l'équivalent de 23 euros aujourd'hui. Je vois mon compte bancaire نقول سي بون صافا نجحت. الحمد لله. على حسب معلوماتنا مازال الطارق ببطاقة الإقامة لا كارت سيجور. وي جو هذا اختياري ولا جات هكذا؟ Non, non, mais j'ai Chaka. C'est un اختيار parce que je peux l'avoir dans les 6 prochains mois si je fais une demande. نهضروا على الجنسية. Eh, Algérie, oui. Dans 6 mois, parce que ça fait 30 ans que je suis là-bas. Et j'ai toute ma famille conçue là-bas. Donc j'ai facilement le truc. Moi, je ne le fais pas pour une chose. Quand tu ailles chez l'Allemagne, je l'ai toujours dit. Quand tu ailles chez l'Allemagne, on dira Allemagne. Quand tu ailles chez l'Espagne, on dira Espagnolия. Quand tu ailles chez l'Anglais, on dira Anglaisie. OK? France, j'ai un devoir de mémoire par rapport au chouhada. Je ne peux pas dire nationalité. تاع وحدين قتلوا دمي. شحال عايش عندهم؟ Ça n'a rien à voir. واش تما كيفاش راه ماشي كاين تناقض شويه. Non, ما كاينش تناقض خويا. Non, il y a pas de تناقض parce que les gens avec qui je vis aujourd'hui n'étaient pas en Algérie. راك فاهمني؟ Moi aujourd'hui ça fait 29 ans que je suis en France ما كاش قاولي جا عندي قال لي غادي نقتل لك جدك ولا ولي لبلادك ولا باسكو شبه حنا مستعمرينهم تما كيف حنا مشاو حنا مستعمرينهم راك فاهمني خويا. ديجا je vis chez eux. انا ماشي خماس عندهم مخدم ولادهم. انا مخدم ولادهم مخدم دي فرونسي dans ma société dans mon groupe. عندي دي فرونسي يلعبوا معايا donc c'est moi qui les paye et je me suis imposé chez eux avec ma langue. Donc j'ai imposé ma culture العلم عندهم. Moi c'est comme ça que je vois les choses. Moi je suis contre تاع سبورتيف ما يدابش مع اسرائيلي لا داب زهرس له راسه. هذوك كومنت لو كان ما تروحش معاه كومبيتيسيون جامي تربحه. انا طلع معاه في التطامي ودير له هيبون. سياسة يعني كيما نقولوا الكرسي الفارغ ماشي. وي tu l'affrontes. T'affrontes ton destin. فهمني حنا on est arrivé à imposer notre musique chez les Français et tout le monde l'écoute aujourd'hui. Parce que حنا كي كنا نغنوا بكري ما تفوت لا في تلفزيون لا في بوست لا في جورنال لا في والو. On est bien d'accord. Aujourd'hui, je pense qu'on a fracassé les portes. Et beaucoup, on doit beaucoup à Khaled et à tous les gens qui étaient les premiers, Mami, les précurseurs. Tariq, Rachid Taha, les Louala, les qui nous foutent les télévisions. On a forcé les portes pour ceux qui sont venus. Ne serait-ce que les rappeurs de cité français qui sont là-bas. On a halina le matriq. واش تقول اليوم الحرقه والغربه ولات كيما نقولوا امل الكثير من الشباب حابين يروحوا. Non, c'est pas vrai. Non, واش تقول لهم ماشي امل باسكو راهم كاينين اللي حرقوا ونجحوا ووصلوا وما راهمش عايشين مليح. Et on les voit et on le sait. Ils se filment, ils s'autofilment. بصح هذه حقيقه انه الكثير من الشباب حاب يهجر. بصح السبب كيفاش واحد راه في بلاده يحوس يهجر لاسباب اقتصاديه لاسباب اجتماعيه لاسباب اوكي تهجر كيما كاع الناس دي ترونسبور كيما كاع الناس وراح فيه. احنا مسلمين يقول لك لا ترمي بايديكم للتهلكه. راك فاهمني؟ لا تلقوا بانفسكم للتهلكه. صافي دروك كي تروح تفيق هذه القوارب الموت على بالك بلي طا اون شانس ولا سور 100 باش توصل. سي اون فورم دو سويسيد. راك معايا؟ سي اون فورم دو سويسيد تسمى تنجم توصل تنجم تموت. لكن انا استاذ سؤالي مش بشرط على الحرقه. الناس اللي حابه تتغرب هل مثلا الى عندهم سا كومبري الى عندهم شوف تجربه لازم يخوضها شباب ولا لا بالعكس قال البلاد تسحقكم نو تجربه تنجح الى سيد راه مبعتينه وعنده ان كونترا ترافاي où il va avoir ses papiers, où il va avoir un domicile كيما يديروا في كندا ولا كي tente sa chance pourquoi pas. الغربه سنه. انا رحت بالفيزا حركت انا ولا بعد حركت
Ah, j'étais clando. Ah, Ouais. tu veux dire là, c'est pas la même chose. Et à 30 ans, c'est pas comme aujourd'hui. كانت شويه سهله على دوكا. 30 عام ماشي لا لا كانت واعره على هكا لا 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 كانت واعره مي غادي نزيد نقول لك حاجه واحده اخرى انا كي رحت لفرنسا جو سوي بارتي افيك دي غارونتي رحت نقرا كان عندي وين نرقد وكانت قرايتي خالصه سي ديفيرون سي انا اللي حبست القرايه وانا اللي جي شوازي لا ميوزيك كونت جي با رونوفلي mon année j'ai pas été la deuxième année طحت في un contrôle de police ma carte ma pièce d'identité était périmée on me l'a retirée je suis resté sans papier بصح انا ما رحتش في قارب الموت انا رحت بالطياره راك فاهمني ولا أنا لا؟ فاهمك. هذه هي maintenant ce que je conseille aux jeunes de travailler هنا في بلادهم بصح الا عنده une opportunité باش يروح ريغلو يروح الله يسهل عليه. طيب من هو Après, اسمح لي نزيد حاجه واحده تفضل. اخرى. Après maintenant si on veut garder ces jeunes ou maintenant c'est pas à moi d'envoyer un message ou quoi que ce soit c'est à l'État de faire le nécessaire باش ولادها ما يروحوش في هاد surtout في قوارب الموت يموتوا c'est tout. Après tu peux pas les retenir s'ils veulent partir avec leur passeport et leur visa ils sont libres خويا. كنشوفوا راي الجمهور تاعك فيا انا فيك. درنا ان ميكرو تروتوار سقسينا الناس قلنا لهم رايكم في الشاب طريق نشوفوا الميكرو تروتوار من بعد ونعاودوا الله يجعل نقولوا. الخير. الله يجعل الخير خير ان شاء الله. نشوفوا الميكرو تروتوار. اولا الشاب طريق يعد من الفنانين يعني الذين تركوا بصماتهم في العصر الذهبي للاغنيه الرايويه كلمات ولحن يعني عنده البومات مميزه يعني لما الانسان يسمعها تقدر يسمعها العائله يعني كلمات مهذبه. chanteur de rail et français beaucoup plus. شاب طارق معروف أغنية كلونديستان أغنية أنت يا شابة. شاب طريق هو من لا جينيراسيون تاع شاب خالد وحسني ربي يرحمه يغني راي مام هو مي عنده ستيل انديفيديال في الغناء نتاعو مام اللوك تاعو انديفيديال مام يعجبني اللوك تاعو هايل بزاف. سي ان غران شونتور طارق كان من لا جينيراسيون تاع شاب خالد يغني راي صحيح وان شاء الله ربي ينجحوا وان شاء الله يزيد يدير لي زالبوم اكثر واكثر. انا شفنا بعض من التعليقات والاراء تاع الجمهور تاعك. في الاونه الاخيره انتقلت الى نوع جديد لي كلاسيك فرونسي غنيت اديت بياف شارل ازنافور سيرج لاما. هذه تجربه جديده هذه نوع جديد. Non, mais sinon, moi, c'était des classiques que je voulais reprendre, mais à l'oriental, avec de la musique orientale, avec des vrais instruments orientaux. Je voulais. Allez, ça, c'est parti d'un truc. J'avais fait un album qui s'appelait Raitistique. Il y avait trois duos internationaux. Il y avait Oliver Chetan, paix à son âme. Il y avait Lee John d'Imagination. Et il y avait les Gypsies. Et j'avais un duo aussi avec des potes de Barbès qui sont très connus là-bas, la Secret Connection, du hip-hop. Ça fait 4. Et moi, j'avais chanté 2 ou 3 titres en français. Et quand l'agence de com a envoyé l'album aux radios françaises, on leur a dit qu'il y avait trop d'arabes. Enfin, trop d'arabes, ça veut dire trop de textes arabes dans l'album. Et je m'étais juré d'arabiser leur musique. Ah, qui fâche peut-être l'affaire. Et j'ai pris, là, comme elle fait 3 ans après, j'ai arabisé leur musique. Vous dites un titre, suite auquel bon, j'ai rencontré Micha, qui est devenu un ami, le fils de Charles, paix à son âme. Et il est venu à mon studio, il a écouté, il a versé une larme, il a dit ça va plaire à mon père. Il a dit tu peux me faire une copie. Comme on était, donne-moi 2 jours et je le finalise et je te fais une copie. Qui m'a calé, donne une copie. 2 jours après, il est revenu me voir, il me dit mon père est disposé à vous voir. Et on a pris rendez-vous et on a été le voir. Et à partir de là, il me dit ça lui a plu. Il m'a dit qu'est-ce que vous voulez faire? Je lui ai dit j'aimerais bien faire un album de reprise. Et comme j'étais les éditions Raoul Breton, c'était pratiquement les 80% du patrimoine français, c'est eux qui les détiennent. Je parle des éditions, des droits. Ils m'ont sorti tout le catalogue et j'ai dû choisir ce que j'ai choisi. La foule de Piaf, l'hymne à l'amour, Emmenez-moi de Charles Aznavour, Hier encore, et dans mon coin, j'ai pris Je suis malade de Serge Lama, La mer de Charles Trenet,
puisque vous partez en voyage, un duo de Jacques Dutronc avec sa femme, que j'ai fait un duo avec une inconnue qui s'appelle Habiba, et Yves Montand, un gamin de Paris. يعني خيرت les grands classiques. Et tout ça, je l'ai fait en arabe. Par exemple, La mer de Gnawa. Celle de Yves Montand, un gamin de Paris, de 6-8, Belhoud et tout. Emmenez-moi Belkak Smahta, il y a quelques années déjà sur le truc, donc c'est typiquement oriental. Je suis malade درتها وهراني كي تسمع موسيقى تقلع تاريخ تصبح حمد وهبي الله يرحمه ولا بلاوي غادي يغني. Tu vois. Donc je m'étais juré de leur arabiser leur musique. دخلت لا نوت اورينتال باش دروك نتوما غادي تلعبوا لو تيتر هذا موسيقى عربيه وانا غنغني بالفرنسي. Tout ce qui vous importe c'est les paroles en français, il y a pas de problème. Mais غادي ندير لكم موسيقى بالعربيه. طيب نتحدثوا كذلك على الالبوم الاخراني تاعك بصح بعد الفاصل الثاني والاخير ونعاودوا نولوا باش نختموا الحصه مع ضيف الحصه الشاب طارق. مرحبا بكم في الجزء الأخير من حصة بروفايل ونرحب مجددا بضيفنا الشاب طارق. لحقنا تقريبا إلى ختام الحصة وإحنا عندنا واحد الفقرة نسميوها ديابوراما. نعرضوا عليك بعض الصور طبعا اللي عندهم علاقة سواء بطفولتك سواء بمشوارك الفني سواء بحادثة صارت لك في مشوارك، وكل صورة نخليو لك التعليق، نخليوك كامل الحريه انك تعلق عليها او لا. نشوفوا الديابوراما ونبداو بالصوره الاولى. غون ميتر تكلمنا عليه من قبيله، قلت لنا كيفاش اتصلت بوليدو وعطيت له لونجسترومون. C'est un bonhomme qui voilà, c'est un bonhomme qui aime beaucoup je pense qu'il aime tout le monde, Jabli Rabbi Anassi, puisque déjà sa fille, son unique fille, elle est mariée avec un Oranais. بنتها مزوجها لواحد وهراني الجيريان. Je l'ai rencontré, ما تشوفناش بزاف parce que c'est ماشي دقمي ولا il a mon âge, mais on s'est vu plusieurs fois et à chaque fois c'était la même personne, à chaque fois il m'accueillait comme si j'étais mieux que lui pour la musique. C'est un truc de dingue, la simplicité de Haddad Sid. Et aussi je vais dire une chose que personne peut-être ne connaît, son chauffeur et garde du corps est oranais depuis 30 ans. 30 ans, c'est son chauffeur personnel et son garde du corps. يعني كان عنده علاقة مع الجزائريين شوية علاقة spéciale, un peu spéciale. affective, une relation affective. Et quand il a écouté tout l'album, قال لي كيما هذيك تاع الرسالة تاع بيننا وبينكم غير خط. قال لي moi ma musique elle a été refaite dans à toutes les sauces. قال لي sauf à l'oriental, j'ai pas pu. قال لي vous avez هذوك les deux petites notes قلت له لا متر. On avait nous on a le quart de temps. Oui, parler de ça. Il ne savait pas comment me le dire, tu vois. Ça, on a le quart de temps, c'est pour ça que personne n'ose faire ça. Gali, tu as réinventé mes chansons. Et ça, c'était la victoire de la musique. C'était le plus beau compliment qu'un artiste puisse avoir. Charles Aznavour, et c'est filmé, hein. C'est filmé, genre, il y a pas de trace de ça ou c'est filmé. هذيك هي تروح توريها هذيك هي لا فيكتوار دو لا ميوزيك اللي نقدر نجبد لها هذيك، فاهم؟ قال اسمع السيد شراه يقول انت شكون باش راك تهضر تقول مليحه ولا ماشي مليحه لا ريبريز تيتو يرحم باباك سوا عندي الدليل ça m'intéresse pas mais ton avis ne m'intéresse plus. Je rigole. Non mais j'y crois même pas زعما اللي تلاقيت به وخدمت هاد الصوالح parce que c'était pas dans mes ni dans mes idées, ni dans mes pensées, ni dans mes rêves, ni عمري ما قلت زعما نتلاقى بهاد السيد ne serait-ce que pour prendre une photo là pour que Aznavour c'est très grand. واش يفكر في الجزائريين أزنافور؟ هل قال لك مثلا هكذا النظرة تاعو للجزائر؟ Il devait venir bosser ici, je l'avais branché avec des gens et ces gens ont été, moi je vais pas citer le truc, mais ces gens ont été malhonnêtes, ils se sont un peu foutus, pas de lui, mais de la production, après ils ont arrêté. Il devait venir il y a 4 ou 5 ans pour faire un grand concert ici. Et ces gens-là سمعنا به حقيقة. ça c'était moi qui avais fait la liaison. ناوي يجي ويدير في الجزائر وفي وهران يعني دو كونسير à Alger, un concert à Oran. Exactement. Et ça, je pense que n'a pas marché. Ça n'a pas pas que ça n'a pas marché. Non, mais moi, je connais les dessous de cette histoire. De cette histoire, ils n'ont pas été corrects. Donc du coup, lui, ça l'a tétillé un peu et حبس كاع le processus. طيب نشوفوا الصورة اللي من بعدها. Ouais, Arthur.
j'avais 20 ans de moins, je pense. Un كانت peu plus. الحصه الاولى Un peu تاعك plus. في فرنسا. C'était ma plus grosse télévision. Je te raconte une anecdote. تفضل. آه. جوستومون كان مازال ما عنديش واحد كي درت l'émission هذيك. كنت كلونديستان حراقه. Voilà. Je te montre quand est-ce que l'émission a été faite et quand est-ce que j'ai eu mes papiers. C'est noté sur ma carte de séjour. حصص كيما هذه J'ai fait- عندك écoute. الكاشي بصح يمدولك كيفاش مدولك تيفون Par الكاشي؟ l'intermédiaire de ma boîte de prod. Parce que moi, je suis salarié dans ma boîte, mon propre boîte de prod, je suis salarié. هذاك الوقت. لا لا، نهضر على لا. هذا الوقت. Non, ايميسيون كيما هذيك هذاك تمد الوقت ان كاشي ان ارتيست هذاك كي سو الوقت- برودوي. هذاك الوقت مادام يا- انت كنت بلا كوارت دونك ما on عندكش avait- كونت on a- بانكير ما عندكش حتى كيفاش. اسمح لي, on avait on appelait ça DNT Production. C'est-à-dire j'avais deux potes à moi, on a créé une société pour ça, pour faire tout cet album. Mais moi je figurais pas dans les statuts, j'avais juste mon initiale, mais il y avait un contrat moral avec ces gens. يعني خلصوا لا بواط دو Il y avait- برود il y a- تاعك. exactement, il y avait un contrat moral avec ces gens, parce que c'était des amis, c'était des gens déjà plus âgés que moi, ils croyaient en moi grave. Et moi, j'avais fait Reggae Rail avec mon argent. On va te produire pour avoir un album. Non, on va pas, vous n'allez pas me produire. On va faire une coprod, parce que je ne veux pas que vous ayez 100% de... C'est le seul truc que j'ai fait en coproduction, qu'un tram sur Roniette. Le tram en coproduction, fait cassette Hadik. Reggae Rail, c'est à moi. Et on est passé par la société Hadi DNT pour qu'on puisse toucher le cachet. De toute façon, là-bas en France, sans société, sans etc., tu ne fais rien du tout. Mais à droite, je mets un câble. ماشي مني يتعاملوا منك. مع مؤسسه اعلاميه تتعامل مع شركات ما تتعاملش ما مع تتعاملش اشخاص. مع أصحاب. Exactement. Voilà. طيب نشوفوا الصوره اللي من بعدها. C'est le frérot, hein. الله يرحمك ويسع عليك. C'est le grand frère. الله دار أمك. Quand il me voit, il dit الله دار أمك. Oui, écoute. يعني خلى فراغ كبير في الساحه. Tu sais qu'il est considéré en Angleterre comme le meilleur rocker français, mieux que Johnny et tout. Tu vas aller sur Internet, tu peux le voir. Hein. C'est un mec qui... j'ai jamais vu un mec aussi cultivé que lui. Quand tu parles à ce monsieur, Allah yarhamah Rachid, tu tournes ta langue 7 fois avant de parler avec lui. C'est un monstre, c'est une encyclopédie. Son cerveau est une encyclopédie et c'est un bonhomme qui n'a pas de télévision chez lui. Il ne regarde pas de télévision, que des bouquins. Et يخلعني أنا كي نهضر معاه يهضر لي avec les dates. انه ذاكره خارقه للعاده. اكسبسيونيل تعلمت بزاف معاه صوالح. علمني بزاف صوالح وثقفني في بزاف صوالح هذا السيد الله يرحمه ويسع عليه. الله يرحمه. نشوفوا Je الصوره اللي salue من son بعدها. fils Lies à l'occasion s'il nous regarde s'il tombe sur ses كل images. تعازينا الله يرحمه. لعائله رشيد طه. الصوره اللي من بعدها. عفوين هذه سي لا نوفيل جينيراسيون اللي قلت انت حنا فتحنا لهم البيبان. J'étais sur son premier album. فوالا وانت تعاملت معاه. عرضني parce que c'était son premier, il était inconnu. Rafine était inconnu. وعرضني في البريمير album تاعه on a fait le son bourré le Marche ou crève. L'album non, le titre s'appelle Marche ou crève et l'album s'appelle Bourré au son. C'était le premier album تاعه عند سوني. ومثل démarre sa carrière. Mysterio aussi sur son premier album. On avait fait غنية اسمها كباري ونقول في الغنية ما نقولش ما نمدحش كباري نقول خطيك من الكباري. Tu vois, je m'adresse aux gens, نقول خطيك من الكباري تتعلم telle chose, que des choses pas bien dans un cabaret. طيب Non, j'ai plein de rappeurs درت معاهم. Par contre, je fais que les premiers albums. Je ne vais يعني pas sur تونسيهم je ne vais pas sur après pareil pour le Ryan B Fever, j'ai fait le 1, j'ai été sollicité pour le 2, le 3, le 4, je n'ai jamais fait. Je fais parce que je sais que quand le premier marche, le deuxième marchera pas. Donc ما تحركش روح قعد sur la réussite, sur la réussite, note voilà. de réussite. Et tout le monde a joué sur le 2 et sur le 3, il me semble. Hein, ça n'a pas eu le succès, les coups de fiana, le premier par exemple. Pas grâce à moi, mais une draque à qui connaît des projets 1, 2, 3, etc. Il vaut mieux que tu fasses le 1 et ne fais pas le 2. Et dans toutes les trilogies musicales de Rai, j'y suis et je suis toujours sur le premier et jamais sur le deuxième. طيب لحقنا تقريبا الى ختام الحصه. جديد شاب طارق سمعنا قلت لنا باللي كاين البوم راح يخرج. Il est en finalise, là on est au studio راح يخرج master. نهايه العام مع سينجل حلاب. علاش حلاب؟ Là parce que j'étais avec un pote
وبغى يشري الورد لمرته. خرجت معاه من اللوطو ورحنا على الفلوريست. بون ما شري البوكيتو والسيد قال لها المدام واقيل. وهي صح للمدام بصح صاحبي شا قال لها لا لواحد صاحبي في السبيطار. خاف يقول له واه لمرتي تشوف. مالك محمد شا كاين؟ قال لي لا تقول لا يقول لك حلاب ومنا طاطاتي طاطات. عطاني ليدي باش ندير هذه الغنيه. سي اوسي كون كو سا. Et je vois, quand je vois que, je sais pas moi, si الهضره اللي نهضر فيها دروك غادي جيت تاكسي دو حلاب داك كرو حلاب كوم سا en rouge multicolore. Non mais moi je suis je sais pas انا ما ننسى je suis très galant مانيش عارف. je pense que مرة كي تكون تبغيها تشري لها ديامون ماشي خساره فيها جاب لي ربي لا كيفاش تحلب جاب لي ربي لو كونترير تاع حلاب هي حقار راني داكور. لو كونترير العكس تاع حلاب شي ولا حقار. كل واحد كيفاش يقرا الكلمه هذه. العكس تاع حلاب شي ولا حقار. واحد اللي ماشي ما نظنش اصلا باللي عندها عكس. واحد اللي شوف الواحد اللي ما يشري ورد لمرته اللي ما يخليش مرته اللي ما يحل الباب عليها ممكن يتسمى حقاره. ممكن يتسمى اللي يشنف كي يدخل لداره يشنف سي سكو جديد دون التكست. كان اللي يدخل لداره يكون برا يضحك ويلعب مع الناس كاع كي يدخل لداره يقول اوف اوف يدبرين غموين شي تو كومبرون سكو جو دير. ما بور موا سي ان كايدار حنا بكري سا مو نقولوا كايدار سا فدير جحش فاهم حقار اكسيتيرا. Donc moi cette chanson qu'est-ce que je fais? Je fais la comparaison. C'est ça hein, comparaison? Ouais. Je fais la comparaison entre un gentleman et un goujat. ما بين واحد اللي عنده دو سافوار فيفر باسكو واحد اللي يشري الورد ولا يحل الباب ولا يخلي المراه تفوت قبله ولا تتجمع هي باش يجمع. انا جاب لي ربي هذا سي دو سافوار فيفر ماشي تحلاب ولا حاجه بيجوراتيف ولا حاجه. جاب لي ربي مانيش عارف بالك انني غلط بالك راني نسكن في بلانيت واحده اخرى فهمني. انا ما نشوفش روحي نجمع ونخلي مراه واقفه. انا هذه مانيش عارف. طيب واش فيه الالبوم الجديد تاع الالبوم الجديد فيها on va revenir à l'ancien اللي مازال ما سميتوش نظن مازال ما سميناش اكزاكتومون مي اون ريفيان جي تروفي ان اوتور ان اكسيلون اوتور في وهران du nom de Sid Ahmed Tahari et je me demande pourquoi la nouvelle génération, c'est un petit jeune, hein? Je me demande pourquoi la nouvelle génération ما تخدمش معاه parce que عنده j'ai vu des textes اللي عطاهم لي لا اله الا الله محمد رسول الله tu vois ce que je veux dire c'est excellentissime حاجه باللونغاج تاعهم تاع دروك تو جو كومبرون با علاش ما يخدموش مع السيد كيما هذا ويحوس يغني على فريجيدير ويحوس يغني على لوطو ويحوس يغني على مر يدير لا بيبليسيتي للناس بلا ما يدي فرنك. شكون الحلاب انا ولا هاد السيد؟ انا مو برتي نقلشها بصح ما نزيدش الماء للبحر. شي غروند مارك نروح ندير لها بيبليسيتي مثلا باغ اكزومبل سا نا اوكين ça n'a aucun sens تغني على فريجيدير ولا قرعه تاع شامبوان ولا تغني على لوطو ماركه تاع لوطو يعني كلمات فارغه ما عندها حتى معنى. بصح كي نقولها نشري لك هذه ونشري لك هذه ونشري لك هذه شي حلاب هذا دو جور او لوندومان ما فهمتش ياخذنيش نشري لك مبلقه ونشري لك tu comprends وهذا الالبوم قلنا بلي راح يتسجل في وهران بدا يتسجل في وهران. on est à la fin j'attends que de finir ma com ici et je descends pour poser les voix définitives et là en ce moment là où je te parle يعني مازالك قاعد في الجزائر مده ولا تروح وتولي داك شنو نخرج ثقيل في لي زالبوم ثقيل باش نخرج لي زالبوم بصح je suis très rapide pour les faire. Tu sais combien j'ai de chansons عندي 60 اغنيه تاع راي واجده comme j'ai un studio. Donc, j'ai un album en anglais qui arrive. On est le 4e titre. Juste, on est en train de me coacher pour la diction. J'ai un album en français, à part les reprises. Il y a un album actuel en français. يعني عندك مشاريع متنوعة. كاين مشاريع متنوعة parce que j'ai un studio. Donc, أنا كي نوض من الآخر نروح للستوديو. Je vais pas rester نتفرج télévision studio. Donc, je suis obligé d'être productif. Je suis obligé d'être productif. Et après, je sélectionne ce que je veux pour le sortir. Là, en ce moment, قلت لك عندي ستيل اغنيه واجده رانا نديرو فيه 6 ولا 7 جدد عند بوسيف dans le studio mythique de Studio Master avec les arrangeurs mythiques تاع بكري تاعنا entre autres حسين et tout avec 2 petits jeunes aussi. Tu vois, j'en donne toujours la chance aux nouveaux les راهم جايين. Si on peut إلا نجمنا نعاونوا راه مشكل غدوه هما كيتفكر كيقول اودي
بالك بديت معاه ولا سي غراس لوي ولا يتفكرك ولا يترحم عليك ولا اون سي جامي. خلاص طارق كي تخرج الالبوم هذا تعاود تولي تجي تشوفنا سي تو مانفيت افيك بليزير. ونعاودوا نتكلموا عليه بالتفصيل. لونسي لانفيتاسيون. ها نونسيا. اعتبر انها يطول عمرك ميرسي بوكو. استضافه يعني رسميه. افيك غرو بليزير. هكذا كي يخرج الالبوم اللي مازال ما سميتوش ما لقيتلوش اسم. مازال ما سميناه. هكذا تعاود تولي ان شاء الله في البلاطو هذا ونتكلموا عليه. تellement que cet auteur est excellent قلت له جو في تو ليسي نعطيك كارت بلونش دبر راسك. واكtuellement راهم يخدموا دونك l'instant où je te parle راهم يدبروا يصنعوا. J'ai pas l'habitude de laisser les choses se faire sans moi. Mais voilà pour donner la chance ونزيدوا نحوسوا نبينوهم وماذا بياش لي نوفو هادو لي جون يخدموا مع هذا سيدي احمد طهاري باسكو il a des textes très très propres et d'actualité واللونغاج تاعهم en plus sans être vulgaire sans être quoi que ce soit. طيب عندنا التقليد في الحصه هذه دائما نختموها بغنيه من اختيار الضيف. اذا تقولنا الغنيه اللي اخترتها وطبعا تشرح لنا علاش اخترت الغنيه هذه ونختموا. Alors je voudrais qu'on mette une chanson, on mette une chanson de Allah yarhamah Rachid Taha, Rockin' the Casbah. هي بالك من الغنى اللي شهرته في العالميه. لا العالميه c'était يا رايح. Mais Rock the Casbah c'est les Clash, c'était déjà un titre très très connu تاع les Clash وين les musiciens تاعه يلعبوا معاه. وبدل وعطى له وي عطاه الواحد تاعه وعطاه بالعود تاعه وبالموندول بالستيل اورينتال الى اخره. Exactement. Ça serait pour rendre hommage à خويا رشيد الله يرحمه ويسع عليه. شاب طارق شكرا على الاجوبه الصريحه. استمتعنا معك بهذه الحصه ونعطينا لك خلاص الموعد. Rendez-vous est pris. Comme j'ai commencé avec toi le premier pour la communication de Halab, je reviendrai, tu seras le premier pour l'album. Ça, je te le promets. هيا خلاص. Ça, je te le promets. شكرا جزيلا. دونك تري بيانتو. Merci beaucoup. لحقنا الى ختام هذه الحصه. اذا كنتوا حابين تشوفوها وتعاودوا تشوفوها ما عليكم الا تروحوا الى مواقعنا على التواصل الاجتماعي وين بودكاستيو كل حصص بروفايل. نتلاقاو في الحصه والعدد القادم بحول الله. من هذاك الوقت تهلاو في رواحتكم. سلام بقى على خير.